Deku andon kalai datang bagurau mandang asap dua orang perantau lai kamari kati komudo wanjai di rumah orang alagai unigan kampuang oi awa indah arang banyak mencari lain emak ayawa indah mencari lain oi semua di muka dan sana Beda datuk talambe datang kamano sajo sajak cako mungkin orang rumah lun maizinan lapaya denai dek bategang alagai mangko marando ba itu bana nangkan duang apa nangguangan mak apa itu mana penangguangan oi papanjang lada jonoi anaknya boleh sunabu Saban talai urang balelang mangama ison dudua juho sasan tiang iko ama abadendang manga karajo ma isonai maelo baru ajuho nema manga karajo maelo baru ajuho di dua la bule di nantat nang la dia biasa do makan dak kurang awak semalamku kok bisa bana kecerang banyak ambo badendang nanai lo baru ande nakanoi oh dasar ambone mah di sinandana samuloyo ayo lainnya bana batang cubada dua jo jambak la jambuai di dalam porak la kadua nyokok lai banambo obaden sana bak minyak campur jo ayah oh ciek tampe erang kampuang oi hai wapisa yuone ma anta erang lain den jinai oi labia bak sana kontan kau Yalah lapajak lagu di kos sekete Pulau Baru Caca tentunya bulian dak jana bebi bangkui kandak nyo Pak Ji Supriyadi bana kan lagunya kabanda 10 gitu lenon dulu sakandak bana jomondo gitu ke lagunya udah John Bumbu Sawali ya. Sudah tuh baru kita masuk acara lelang gitu sudah kok ya. Lagi ya sekete dulu kita masuk acara lelang sudah kok. Adiagi asado bapak bakanda
tiba Pak Haji Suryadi bagurang samalam ko. Oi duduk taman ruang mak tukang bajak sawah lain lama jadi sawah wali oi mak. Ya, derjo pangcut bumbu pada hati papanjang kalago niko cuma bapantun kami di siko. Anak orang koto marapak pai ka pasah mambalik ka tupe. Batanyo dajon bumbu ka pakai tukang oyak nan sawah eka patai labara pulo lamo judi. Santai. Pak Haji Suryadi lainnya datang. Oi Pak Haji na lain di masuaronyo. Oi kok manyabui denela senjang kalau itu nanu datang. Oi maka na duduk di sudut itu membawa kain saruang inyo sajo nabah kain saruang nampak de ambo. Alam-alang setahun angko lai bapa di dek manci puloy. Oi mak akangan andi oi. Sabanya iko orang di siko inyo sajo nama kain kain saruang. Di mana awak tak kai boy tabali baru buang. Oi mak akangan dua oi. Dek rantau mak lai baga buang dek mama cuba ladang bangun awak semalam ko. Payah bana mak baru bingung dia gia makan dosa apa baatam puruang dia bawa oi. Oi mak akan dua oi. Lainnya datang ada jon bumbu. Dalam mojo iko indak basuh. Biarlah pangku tak bau ludek kami tajamnya nampak gunung. Siana mau Pak Haji nambah baju biru jangkui panjang bakacomata. Jawek lah tanyo kami dulu nambek diumbuk aja galak saja Pak Haji. Iyo mak. Dek ketua jama kapik-kapik tangan duo lah malam kini gak ragu kami mencalianyo. Batanyo denai ka Pak Haji ka mano jalan ke Sarugo. Oi maka Adek bule naik lawan todang buat betupang ayu. Sawali dia taba abana manci besarang di dalamnya. Oi akan dua. Ya, darinya udah dedikasi melanoh udah datuk arawan. Nampak-nampaknya nam beliau Allah tiba tapi ndak namuh duduk di dalam. Adokus kasam ka eka sutai nampak-nampaknya ko. Betul mana pasal sebelah ko. Nah, naik eka di lagu ni ko sangkut mana udah datuk sayang ke cepat tu. Ba ada datuk indak namu masuk laragu denai mancali anyo. Mancali dan ya di lubuk suka mandi sudah ikoma akan ada. Saketek pasan ke pakai eka sutai balakin. Kok namo Pak Haji nan pakai baju biru nan eka patai pinta boleh kau dak berlaku.
Bapak Haji Safrul Amri Bana tasabik namo Istana Parfum Seratojo Pak Haji Cawuh Bana Urang Imbauan 200.000 ya. Oi Pak Haji lainnya datang, Pak Haji Amri bak itu pula. Oi biarlah dada tua di tangan orang hati kanai kabak aju. Pak Haji Amri kan lagi datang ambek duduk pamanuang kini. Mancan lihat Pak Haji bajak kuih panjang sahabat tua Dr. Suliki. Adek mama coba ladang bergurau malam kini. Bantu Dr. Suliki dia indah bah beda bantu dukun sarang hari. Akan anduang oi. Apa Haji sabana bujang di maka kacomato Pak Haji Bali. Dek mancaliak masaji orang takkan asurawan tak jadi. Akan anduang oi. Yalah 80 lagu niko seketik pulau baru kita cakung kadang beribu puak.